Хатастааҕы Тускул сынньанар киин иһинэн 10 күннээх Төрүт дорҕоон диэн сайыҥҥы уһуйаан үлэлээн саҕалаата. Манна кэлбит дьон ыллыырга, хомуска оонньуурга, итиэннэ саха төрүт музыкальнай инструменнарыгар эмиэ оонньуурга үөрэнэллэр эбит. Туойан, тэтими тутуһарга, онтон да атыҥҥа эмиэ үөрэнэллэр. Ол туһунан салгыы Дая Барашкова сюжетыгар болҕойуҥ. 1, 2, 1, 2. Бу саайар курдук. Вот, босхо ыытан биһа. Моток Билиҥҥи кэмҥэ дьоҥҥо туһалаах буоллун диэн саха фольклорун сайыннарар сыалтан Хатаска уһуйаан тэриллэн, баҕалаах дьон күннэтэ сахалыы төрүт дорҕооҥҥо, тыаска-ууска уһуйуллаллар. Уһуйаан салайааччыта Тааттаттан төрүттээх Хатас олохтооҕо оҕо эрдэҕиттэн ыллыыр, хомуска оонньуур, үҥкүүнү-ырыаны доҕор оҥостон улааппыт кэрэ киһи Алена Пинигина күн чөмчүүнэ буолар. Биһиги ыллыыбыт, туойабыт, чабырҕахтыыбыт, оһуохай үөрэтэбит. Ону таһынан биһиги саха төрүт инструменнарыгар хомуска, күпсүүргэ, дьаҕаҕа уонна кырыымпаҕа үөрэнэбит. Манна улахан дьон, кыра оҕолор диэн араарбакка, аҕыс саастарыттан хааччаҕа суох саастаах дьоннор кэллилэр. Бэйэлэрэ эмиэ ырыаҕа, тойукка чугас, үөрэниэн баҕалаах, элбэҕи билиэн баҕалаах, бэйэлэрэ сахалыы баай эйгэлээх дьон кэлбититтэн олус диэн үөрэбин. Оннуттан бэйэм сатабылбын дьоҥҥо тиэрдэртэн олус астынабын. Уһуйааҥҥа үгүс төрөппүт оҕом сахалыы куттаах буоллун, төрүт тылынан ыраастык саҥардын, сахалыы үнстүрүмүөҥҥэ оонньуур буоллун диэн өйтөн-санааттан сырытынараллар. Өлүөхүмэ улууһуттан төрүттээх билигин Хатаска көһөн кэлбит Корниловтар ыал кыыстара Алиса Айыллаана Дьокуускайдааҕы музыка үрдүкү оскуолатыгар скрипкаҕа дьарыктанар эбит. Оттон уһуйааҥҥа кырыымпаны олус сэргээбит. Бу иккис классы бүтэрбитим. Бу ВШМ-га үөрэнэбин. Өлүөхүмэттэн кэлбитим манна үөрэнэргэ. Өссө мин скрипкаҕа анньааччым ВШМ бар. Уонна манна кэлэн бу кырыымпаҕа анньуубун. Анньыырга үчүгэй уонна звука үчүгэй. Биир икки биир ноль биир биир ноль ноль биир икки биир икки пам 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 биир икки биир ноль. Молодец. Араас эйгэҕэ үтүө үлэһит дьон төрүт тыаска-ууска, тойукка дьиҥ ис сүрэхтэриттэн баҕаран, өбүгэ күүһүн ытыктаан, тардыһан туран дьарыктана кэлибиттэрэ үтүө эрэ санааны үөскэтэр. Бу маннык кэмнэргэ сахалар биһиги төрүт эйгэбитигэр төннөрбүт оруннаах дии саныыбын. Мин бу маннык дьарыгы көрдүү сылдьыбытым. Барыта араас жанрдар биир сиргэ баалларын, инструменнар, сорох инструменнары биһиги даже билбэппит. Билиҥҥи сахалар да. Холобур, бу кылыһаҕынан ыллаатахха киһи этэ-сиинэ арыллан, олох үс кута холбонор уонна ыраастанар курдук мин эти ощущайдырбынан. Ну, киһи биһи испитигэр бу сахаларга да хааммытыгар барыта баар эбит. Киһи иһиттэҕинэ, киһи өйдөөтөҕүнэ маннык арыллыы курдук кэлэр эбит. То есть кырдык истэҕин уонна онньоон киирэн бардахха илиим бэйэтэ, бу куолаһым бэйэтэ искиттэн таххан маннык туойан киирэн барар эбит. Ол ону сөхтүм уонна бу астына аһан дьабын. Чик биһи бу хааммытыгар да өбүгэ күүһэ диэн кырдьык күүскэ дьайар эбит. Ону биһи тутуһуохтаахпыт. Урут хайдах олорбуттара, аны онтукпутун ылыннахпыт итэҕэл буолан хаалар. А итэҕэллээх киһи күүстээх. Кырдьык, итэҕэллээх киһи күүстээх буолара саарбаҕа суох. Дьиҥ итэҕэл, бу өбүгэ үгэһин ытыктааһын. Төрүт дорохоон хас биирдии киһиэхэ арыллан, кутун ыраастаан, бөҕөргөтөн, ыраахха тиийэ дуораһыйа иһиллэригэр баҕарыаҕыҥ. Оттон төрүт дорхоон уһуйаан үөрэҕэ Кускул култуура киинин үрдүк сыанатыгар кэнсиэр буолан тахсыаҕа. Дая Барашкова, Айыысаан Семенов, Саҥа күн, Дьокуускай.